how far? Ezekiel. Oga. How you dey? I dey, oga, I dey. That woman, she never drop. Na oga, see o, na that woman na dey chat here o. Na that Malaysia woman na dey chat here. The woman tell me say e no well. Yesterday, I send am 20,000. Jesus! She tell me say im mama now no well. Say make I send another 150,000. Wait. Yesterday, send her 20,000. Oga, send am 20,000 yesterday. Today, you wan still send her 150,000. Hey! That is 170,000. You wan send give the Malaysia woman. Na I dey chat here so, abi no be. They never show you say you be mumu. Now, him dey tell me make I send am, say, he say make I no worry o. Say the money wey I bill am, you understand? You know say e suppose pay this week, so the money wey I bill am, he say he go pay me back. Oh my. Yes. For the money wey you bill her. Yes, he go pay me. So you go send another 150. Yes. If she pay, you go collect your money back. God bless you. Wow. The woman say, be like say na Benin, e dey hear Benin o. Jesus! He say make I teach am Agbo. So, but that one no be problem. Wait, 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 calm down, wait, wait. She dey hear Benin. She dey hear Igbo. Yeah. You wan teach am Agbo? Yeah. Oh my God. You just dey waste my food for here. Dey send my money give client. If you make am, make I see wetin cause am. Hey! Hey! When I tell you say this work no be my work, una agree? When I tell you say this work no be my work, una say make I come dey do